Olu lusasazo ngqo lweendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili ngokuhlwanje. Uthulani Mngomezulu igqwetha elimele umtyholo wokuqala umuzi Sibiya kwityala lokugetyengwa kwaye ngunozinti wePirates uSenzo Meyiwa ulandulele eli. Urhulumente waKwaZulu-Natal sebhalise ngokusesikweni izipaza eziyi-2,500 njengokuba kusondela umhla obusikiwe wobhaliso noyi-13 kule nyanga. Kwezemidlalo umqeqeshi weSundowns uManqoba Mngqethu unikwe uphumaphele leli qela elizintshatsheli zeBetway Premiership. Molweni makhaya, khongozela novimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Uthulani Mngomezulu igqwetha elimele umtyholo wokuqala umuzi Sibiya kwityala lokugetyengwa kwaye ngunozinti wePirates uSenzo Meyiwa ulandulele eli. Kuqingqithe iveki engayizimasi buqu inkundla elandela iseshoni ngobuxhakaxhaka bala maxesha. Uqenqeleke iveki uMngomezulu engasekho enkundleni yaye iinkqubo zenkundla ubebandakanyeka kuzo ngobuxhakaxhaka belixesha. Kambe ke ube yinxalenye yokuqala kweli tyala nokwaqala ukwamkeleka kobungqina balowo ammeleyo kuquka nomtyholo wesibini uBongani Ntanzi. Kananjalo kweyokwindla ukutsho ngoMatshi walo nyaka uMngomezulu ube ligqwetha elizimeleyo likaSibiya emva kokuba uSibiya ephelise iinkonzo zikaSipho Ramsephele. Ukanti ke ubenikwa imiyalelo bucala nguSibiya kunjalo nje ebesele elindeleke ukuba aqale ukuphekwa ngemibuzo kwengqina elimileyo ngoku nomphandi ophambili uBrigadier Bongani Gininda emva kwamaphethelo wegqwetha uZandile Mshololo. Umongameli Cyril Ramaphosa ukutyelelo olujolise ukuphuhlisa uziso lweenkonzo ezingundoqo kwiphondo iMpumalanga. Eli phondo lijamelene nemingeni equka intswelo-ngqesho, indlala nokunqongophala kwamanzi. Abaphathiswa kuquka amasekela abo badibanisa intloko kolutyelelo ngelinge lokufumana iindlela ezikhawulezileyo zokuphucula impilo yoluntu kweli phondo. Ramaphosa kanye nethimba lakhe longqongqoshe lakazwelonke babambe umhlangano nezikhulu eziphezulu zasesifundazweni saseMpumalanga ukuze namasu okwakha ingqalazinda intuthuko lokusimamisa umnotho waseMpumalanga. The province will also be at the center of the just transition to low carbon economy. And these are some of the discussions that we ought to have with yourselves to see how best as Mpumalanga we can actually turn the tide around. Undunankulu waseMpumalanga uMandla Ndlovu uphiza wanxusa umongameli uCyril Ramaphosa ukuthi akhulume nozakwabo waseMozambique ukuze kuzoba khona ukuthula kulelazwe la kubhebhetheke khona imbhikisho ngenxa yomphumela yokhetho. I want to caution our people on the upheaval that is not settling down in Mozambique since the outcome of the general and presidential elections. If possible, I want to request people to temporarily suspend using our route as a gateway to Mozambique. Esifundazwe saseMpumalanga sinamalahle amaningi okuphehla ugesi, kodwa njengoba iNingizimu Afrika ibheka indlela ezitsha zobuchwepheshe zokuphehla ugesi njengokusebenzisa ilanga uphinde futhi wasebenzise nomoya, kuyinto umongameli athi lesifundazwe kumele sibhekisise kabanzi ukuze futhi kungalahleki amathuba omsebenzi nabantu kumele beqeqeshwe kabusha ukuze bezokwazi ukuqashwa kulezi imboni ezintsha ezokwakhiwa. Ngingusamkela Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngise-Middleburg eMpumalanga. Umasipala waseThekwini ukwiphulo lokuqinisekisa ukuba izipaza shops ezibinza ngemali eyi-55 billion rand kuqoqosho lwalo masipala ziyawuthobela umthetho ozilawulayo. Olu shishino luqeshe abantu abayi-260,000 njengoko sele kufutshane umda wokubhaliswa kwezivenkilana umasipala ubuqhuba iphulo lokubhalisa eMlazi. uSenzeni Mkhize ungumnikazi weSenzeni Tuck Shop eMlazi. Uthi usesebenze kule ndawo ngaphezulu kweminyaka engu-40. Indawo yakhe isengcupheni yokuvalwa ngemuva kokuthi izikhulu zikamasipala bezibheka indlela yokusebenza kweziphaza. Sithole ukuthi lesitolo sakhe sakhiwa ngokungemthetho
nokufanele sidilizwe. Lokhu kuholele ekutheni angakwazi ukubhalisa ibhizinisi. Umkhize uthi ubondla umndeni wakhe ngemali ayithola kulesi siphaza sakhe. Sebenze iminyaka engaphezu ka-40 ngumuntu odayisayo. Emva kokuthi uhulumeni ekhiphe isixwayiso sokuthi fanele sibe nama-license, sesithola sisenkingeni. Abanikazi beziphaza shop banxusa izisebenzi zikamasipala ukuthi zisheshise uhlelo lokubhalisa njengoba bethi lokhu kuphoqa abanye ukuthi basebenze bengenazo izimvume. Ngingaba ne-reference number ukuthi at least umuntu mefika lapha ngithi u-reference ethize ngangirejistiwe nathi reference number ngibone ukuthi mina ngoba iyona nto engihlangabezana nayo njalo ngiyalapha. Iziphathimandla zikamasipala zithi lolu hlelo luzolekelela amabhizinisi endawo. Kuthiwa sekubhaliswe iziphaza ezingaphezu kwa-2,500 kwezingu-4,700 ezisohlwini lwezamabhizinisi kumasipala. Sibaxwayisa abantu balapha eThekwini ukuthi bangasetshenziswa yilabo bokufika babhalise amabhizinisi abo, bawabhalise ngamagama abo, ngoba uma sizoqoqa ke uSARS sizoqoqa iVAT uzoqoqa kuwena. Londi Khatebe, SABC News, eMlazi. Abahlali jikelele kwiphondo iNtshona Koloni baqeqeshelwe ukubaliliso nendlebe ezibukhali kwindawo abahlala kuzo ukuze kuliwe ukuxhatshazwa okusekelwe kwisini. Kusuku lokugqibela kwiphulo lweentsuku ezili-16 zokuchasana nokuxhatshazwa kwabantu ngokwesini, i-16 Days of Activism Against GBV, ngamashumi amatshantliziyo abekwe njengonozakuzaku beliphulo. Lamagqiyazana kuquka amadoda ambalwa aphakamise isandla sawo esithi kwanele ngokuxhatshazwa kwabantu ngokwesini sabo. I can do the referral and the rest is history. So that is the hope that the message that I'm actually hoping to get across, especially to my community. Njengamavolontiya aphuma kwindawo abahlala kuzo, umsebenzi walamatshantliziyo kukuba sisicaka soluntu nalapho baza kuba likhonco lokuqala phakathi koluntu onontlalontle amapolisa kuquka izibhedlele. It's all baby steps, but this is the start. As I said, this is the first launch this side, and let's see how it goes. But I do believe we're going to make a great difference if we work together with our churches, in the community, and with different stakeholders. We will get where we need to be. Urhulumente wephondo eNtshona Koloni uthi ezizicaka zoluntu sele ingamaqhawe endawo abahlala kuzo. There's a stigma around reporting GBV, and it shouldn't be the case. But if you know somebody that's in your community, somebody that lives down your street or around the corner, it's easier to go to them and say, you know what, I need assistance. Ithemba lelokuba eliphulo liza kusondezwa kwindawo ngendawo ngokukhawuleza. Kwalapha ezindabeni bekubanjwe inkonzo yesikhumbuzo yongasekhoyo umsasazi kwisikhululo umhlobo wenene FM uNomonde Vakalisa. Kodwa masiqale evenkileni. Namgele kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa, ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe. uThulani Mngomezulu igqwetha elimele umtyholo wokuqala umuzi Sibiya kwityala lokugetyengwa kwaye ngunozinti wePirates uSenzo Meyiwa ulandulele eli kuqingqithe iveki engayizimasi buqu inkundla elandela iseshoni ngobuxhakaxhaka balamaxesha. Kudaleke ingxokolo kwinkundla ephakamileyo yasePitoli namhlanje mayela nombandela wobuhlanga wesikolo samabanga phezulu iPretoria Girls High. Ikomiti yolawulo lwesisikolo isingise kwinkundla ephakamileyo ukufaka isicelo esingxamisekileyo sokuba ifumane iziphumo nezigqibo zophononongo lwezityholo zobuhlanga ngakwesi sikolo.
Lo samabanga aphezulu samantombazana sasePitoli siphinde sendi ezindabeni kwesihlandlo undaba mlonyeni insumantsumane yenkundla phakathi kwekomiti elawulayo yesikolo nesebe lezemfundo laseGauteng kuquka nomphathiswa uMadome Chilwane. iSGB ifuna kuxhaphagxabhiswe ngokuba ifikelele kwingxelo yophando ngokuphathelene neziphumo zophononongo ngobuhlanga kwesisikolo oku emva kwenkxalabo yokuba isebe lingabeka litsibe ngaphaya kwemida yegunya elinalo. On the report, there's processes. I mean, you just apply. If we can give you a report, then we'll probably do that. You don't need to bring us to court. Kambe ke amajelo endaba ibengavumelekanga enkundleni kodwa lo mba uchithwe ukwethutyana kumqulu wenkundla emva kokuba omnye weqela lezomthetho leSGB ecele uJaji Motha ukuba arhoxe ekhankanya uloyiko lokuba nomkhethe nkqu nempatho enyashayo. I don't know how to put it really. They are very much unfair. Kananjalo imanyano yotishala iSAOU izichophele inkqubo zenkundla endaweni yamanye amalungu asebenza kwesisikolo logama inqununu yesisikolo ibe inqunyanyisiwe inyanga ezintathu xa kungoku ibuyiselwe esihlalweni. We will take the necessary legal action to obtain the report if need be. Logama akukabikho selubala ncakasana ukuba lo mba uza kubuyiselwa enkundleni. Ukanti ke ikomiti elawulayo yesikolo samantombazana sasePitoli samabanga phezulu ifuna ukufikelela kwingxelo yophando ukuze ihlabe imibuzo mayela nokuba awanyashwanga amalungelo wabafundi nabafundisi-ntsapho ababandakanyekayo kusinina. Utitshala wesikolo waba ngumuntu ongaboniyo emva kokuqeshwa kwakhe njengotitshala uthi isebe lemfundo esisiseko ngengazange limqeshe ukuba abe yimfama phambi kokuqeshwa kwakhe. Lo titshala bethetha ngethuba kuqhankqalazwa ngotitshala abangaboniyo abathe bathatha uhambo lusingise kwisebe lemfundo esisiseko ePitoli beqhankqalazela ucalucalulo olungenabulungisa kwaye nongabekwa phambili kwingqesho njengotitshala. Molete noye akabona kakuhle emva kokuqeshwa kwakhe njengomfundisi-ntsapho uthi waba nethamsanqa lokuqeshwa phambi kokuba phulukane nokubona. For a teacher who's already in the system, it is much better than a teacher who has is already visually impaired and is not working. So we are saying to the Department of Education, please, we are not sick. Is that we are differently abled. Uribone Mogale oneminyaka engama-42 unesidanga kwezemfundo uthi kunzima ukufumana umsebenzi njengomfundisi-ntsapho uthi nangona ekhethwe izihlandlo eziliqela kuluhlu labagqatswe bekubanjwe udliwano-ndlebe nabo akade aphumelele ngenxa yokungaboni kakuhle. We have studied the same qualification with people who have sight, using the same classes, same lecturers. It means that I have acquired the same knowledge that they have acquired. So it means that I'm also capable as they are capable as teachers. So we are holding the same qualification. That means I can also teach at a mainstream school. Ngokwengxelo yeziko leBlind SA, yi-97% yabemibeli abangaboniyo engaphangeliyo. Oko kwenzeka nangona bekwazi ukusebenza kumashishini amaninzi. Uribone noYitumeleng bazibandakanye kwiqela labafundisi-ntsapho abangaboniyo nabaswele ingqesho kumngcelelo yakwisebe lezemfundo esiseko ukuvakalisa ukungoneliseki kwabo. Educators who lose their sight while working are sometimes persuaded to sign ill health retirement forms. Limited opportunities. The unemployment rate among visually impaired educators is staggering high. The status quo economically exclude visually impaired educators in whatever way possible. Isebe lezemfundo lithi liza kuziphendula ezi zikhalazo kungekudala. Abahlali baseDenville eMahikeng kumntla-ntshona bathi baphila phantsi kweemeko ezingaginyisi mathe nanjengoko ilindle liqengqeleka kwiiyadi zabo liza nomngcipheko wempilo. Kutyholwa ukuba amanzi anelindle aphuphuma kwisibhedlele sezengqondo saseMahikeng aqengqelekele kwimizi yabantu. IDA kwiphondo ithi iceba ukumangalela umasipala waseMahikeng nesebe lezempilo kwikomishoni yamalungelo oluntu ngale nyewe. Le meko yobunyukunyuku yaqala ngo-2017
bathi iyaqatsela xa kugalele imvula iqandusela kwingulo impahla iyonakala ibashiye bexakanisekile bakwathi kudala bememelela ungenelelo kule meko. We have been reporting this matter to the municipality several times, but to no avail. The ANC councillor was here to take pictures himself, but nothing come out of it. My son was sick. We had to take him to Potch. He started getting sores around his face when we got to Potch. We were told it's exposure to sewer. I-Democratic Alliance ithi ayikho le kudingeka ungenelelo olumandla. Residents informed us of the situation, and I was appalled when I saw what they went through every time it rained. And I realized that it called for drastic action because people were also suffering material and financial losses. Abasemagunyeni bagxeka ulwaphulomthetho kule meko batsho bexolisa kubahlali. And we have done our investigations and we have found out that the pump station is vandalized. Manholes are blocked with huge stones, hence there's a blockage there. We have notified the psychiatric hospital about the problem and we've even wrote a letter to them to notify them about the problem. We apologize to the residents of Denville for what is happening. We will rectify the matter. So what we have done is to ensure that we appoint a contractor who will clear the raw sewer within the next 2 days. And as part of bringing solution to the current problems, we have approved a contractor that will start work to ensure that they build a new plant. We hope that this will be a deterrent. Abahlali bathi le meko ibabeke ebugxayibeni ngeyona ndlela. Izihlobo nosapho zimchaze njengomuntu obethobekile nokholo oluqinileyo ngasekhoyo umsasazi kwisikhululo umhlobo wenene FM uNomonde Vakalisa ngamakhulu abantu kuquka ogxa bakhe uluntu abangungelene kwiholi nangoza Jebe New Brighton eGqeberha kwinkonzo yokugcwala emswaneni kukhunjulwa uVakalisa. Eliqala lomsasazi kunomathotholo nomabonekude liswelekele esibhedlele kwiveki ephelileyo. uNomonde Vakalisa uzenzele igama njengomsasazi wenkqubo zokholo. Beneminyaka eyi-47 kwaye uzibandakanye nejelo losasazo umhlobo wenene FM sukela ngonyaka 2008. uNomonde was also very loyal kuphawu lase-SABC nomhlobo wenene FM. Londo imenze wayenxalenye ebaluleke kakhulu kwisikhululo somhlobo wenene FM nojelo losasazi. Iinkokheli zakwalizwi kwakunye noogxa bakhe basadandathekile ngokwasemphefumlweni. Akho lula. Ewe silapha ke siyabhiyozela ubomi bakhe kodwa iyakhala le nto likhalayo, iyakhala le wireless apha entloko ithi asizophinda silive ilizwi lalo mntu. Thina sikholwayo sinethemba lokuba akuphelelanga apha sizawuphinda simbone ngoba likholwa eli iqhawe lokholo. Uza kubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela ngolwesihlanu emaXesibeni. NguZolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha. Okanye ngoku masiqwalasele zamaqongo onxibelelwano njengesiqhelo sinayo uSandile Hlangani ukusinabisela banzi. Sandile siyakwamkela. Into netrendayo namhlanje. Ku-education oko iGauteng Department of Education yaqala yazisa le online application resource yabo. Yaqala uba nengxaki besaqala ukuyi-introduce. Abazali ke bahlala bekhala ngezi ngxaki ngoba abantwana babo abazifumani izikolo. Iqonga ke le-social media kulapho abazali bavakalisa inkxalabo yabo ethi kuyakwenzeka ntoni abantwaneni babo kunyaka olandelayo if i-department ayikwazanga ubaplace. Injongo ke yale system kukuthi abantwana ibaplace around i-areas apho bahlala khona. Bathi abazali ke i-system iyafeyila ukuyenza loo nto leyo. Kwesibini ke i-Department of Home Affairs sizawukhumbula nayo ithe yalauncha i-resource apho uzawuthi xa ufuna uaplayela umsebenzi kwi-department uaplaye online. Ezi zitori zombini ke okakhulu abazali bakhalaza ngale data ingekhoyo okanye le mali yedatha ingekhoyo ukuthi nawuthini ukuzisa ezi resources online nibe niyazi ukuthi amaxabiso edatha asikwazi ukuwa-afforda. Okwesithathu ke kwi-politics i-EFF abantu ke uzawuyazi ukuthi bayijonge ngabomvu le conference ye-EFF asiyazi ukuthi kuza kwenzeka ntoni. Kokugqibela ke i-lawsuit ka-Jay-Z uzawukhumbula ukuthi kubanjwe uSean Diddy okanye uSean Combs. Kuyabonakala ke ukuthi no Jay-Z uyabandakanyeka because ithi into naye
together with uSean Didi ba-rape umntana omncinci. Loo nto leyo ayinabunyani ke nayo ukhupha istatement uJay-Z esithi akayazi loo nto leyo. Sandile, umfanekiso wevidiyo ubukwe kakhulu? Umfanekiso wevidiyo ubukwe kakhulu kulapho uJulius Malema athetha ngale conference. Into bendiyitsho ke ndisithi ke abantu bayijonge ngabomvu ngakumbi la position kaSekela Mongameli. Ebebuzwa ngaloo nto kuJulius Malema ukuthi possible izaba ngubani yona candidate izawuthatha le nto. uJulius Malema kanti izukwazi ukuyiveza loo nto leyo. Abantu mabaye kwi-conference okanye mababukele i-conference. Sandile Sibamazibini. Nkosi. Kwezemidlalo, intshatsheli ezikhuselayo zeBetway Premiership iMamelodi Sundowns nesithe ngcuncu echoyini yeLog zinike uphumaphele kweli qela umqeqeshi uManqoba Mngqithi. Umngqithi wanika uxanduva lokuba ngumqeqeshi weSundowns ngoJulayi emva kokusebenza njengomncedisi kamqeqeshi endaweni yakhe kungeno besakuba ngumqeqeshi weEsperance de Tunis uMiguel Cardoso. Lenzalelwane yasePortugal yayixhuzula imikhala kweli qela ngethuba lalibhaxabula iDawana kwi-semi-final yeCAF Champions League kwisizini edlulileyo. Kanti usekela mqeqeshi uRomain Folz nomngqithi baza kushiya eli qela lokama uSteve Kompela noKennedy Mnwene beza kuhlala kwigqiza labaqeqeshi. Ngaloo ndlela siqongqothile uvimba wangokuhlwanje ezangomsoziza noxa bethu ngesizulu kaMnandi Mawethu. Mawahlangana amafulivu micamako basembonje evumeleni nonkanyezi nirhabulise qikelelo lwemozulu yangokuhlwanje xa sijonga ke mbukela imvula nomoya ngokuhle ke pholeka into yokubana noko lithe rhulele ngamafupha kwindawo ezikoKapa lodumo ko-Upington naphana koGqeberha kanti ke kuchaphachaphaza wemvula esingathi simlindele ke mbukeli phaa kwindawo ezikumantla koPitoli kufuphi koPulukwane naphaa koMahikeng. Kananjalo ke mbukeli xa sizawujonga imvula nomoya ngomso kuyapholeka mbukeli liyaqhubeka lithe gqwagqwa ngamafupha koNorthern Cape koMahikeng koPitoli qhubeke lachaphachaphaza wemvula ke mbukeli kanti ke phaa kwindawo ezikumantla koThekwini kuyapholeka into yokuba mbukeli ngamathuba amahle emvula azawukhatshwa ke ezizibhaxu zenkungu kwindawo eziphaa koGqeberha ukuqhinela ngasentla mbukeli phaa kwaNdonga ziyaduma into ethi ke mbukeli beyaqhuba qiniseka into yokubana uqhuba ngononophelo. South African Weather Services ukhuphe isilumkiso ngomhlo uba singalindela ke mbukeli dlelo ke mbukeli phaa kwindawo ezikomntla koloni ko-Upington kwintaba ezixananazileyo koPhumleni kananjalo naphaa koMahikeng into ethi ke mbukeli bakuyaqhuma qiniseka into yokubana uqhagamshelana namagosa kaxakeka neendudumo ezingamandla esingathi sizilindele ke mbukeli phaa kwindawo ezikumantla koThekwini naphana kaloku koRhawutini into ethi ke mbukeli funeka uqiniseka into yokubana uqaphele ngalo lonke ixesha. Amaqondo obushushu ke mbukeli aphantsi ngokuhlwa phaa kwindawo ezikuphezulu phaa koMusina liyabonakala mbukeli into yokubana lithande ukufudumala ngayo u-24 degrees kanti naphaa koThekwini mbukeli lifudumele lipholile ngaye u-24 degrees. Xa songena ke phaa koMount Elifu eNtsizwa edudumashe ngqamakho elisukisika eQebethu nasemantlaneni singayilibalanga iTsolo ilali yentshinqo khona nasemthatha eTyalarha ilali noko lithande ukuphola ngo-15 degrees 18 degrees ebambene ngamanqaku neBethlehem yona iBloemfontein. Kanti ngomso kuyabonakala mbukeli into yokubana noko iindawo ezininzi zithande ukufudumala ke mbukeli kanti ke mbukeli kuyaphaleka into yokubana 36 degrees koRhawutini kanti ke mbukeli ibe ngu-33 phana eJohannesburg. Siqhumeka nobomi ke mbukeli ligqatha ubhobhoyi phaa koPietermaritzburg ngaye u-40 degrees naphaa ko-Upington liyabonakala mbukeli into yobana liyatshisa ngaye u-41 degrees. Ndisatsho ndithi maziqhume ingqawe emaxhekweni. Chosi.